Lord, you are good and your mercy endures forever. Lord, you are good and your mercy endures forever. People from every nation and time, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Oh, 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 endures forever. Lord, you are good and your mercy endures forever. Lord, you are good and your mercy endures forever. Lord, you are good, say. Lord, you are good and your mercy endures forever. People from every nation, people from every nation and time, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. Church, let's sing. God is good. God is good. Yes. All the time, all the time. God is good. God is good. All the time, all the time. God is good. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. Who you are. For who you are. Who you are. For who you are. Hallelujah. You are good. Hallelujah. Amere para poisa patile tua ni dai tau. Hallelujah. Glory, glory, glory be to Jesus. Wow, wow, wow. Good morning, church. Ia Yesu. Fatalofa fa feilo ia tu il paia o sauninga i nei tau. Le su mai o paia ia inga o wo mai masani ia e taina ne fo i le lavalo le kalesia vi ia le atua. Saunia lo finangalo i nei tau. Tatou te mana o mia le anganga paia o le atua. Ina ia tātou tāpuai ia te ia ua lo saidi mai ie tāpuai i le anganga ma le wha maoni. Wala au le awa ma le wha alalo. Au su mai le sunga le apostolo ma le whaltua ma le paia lau whainga aluenga. Tātou lau tutu wha mule mole le ala tā le pese lau whai pese. E a su mai le paia lau whainga aluenga i nei tai au. Tātou tula.
vai. Tātou alala mai lalo whawhtai. Whapitoa le nei tai au. Whapitoa fo i le nei sauninga. O lea wala watu ea i le paia ma le mamalu o e ua filifilia i le finangalo le atua. Whauina i nei aso. Lea o le ata le pese ea ai su mai le au whau i le awa ma le whaloalo. So pati le tua i nei tai au. Hallelujah. Glory be to Jesus. King of glory. Praise Him, all eternity. Be a lesson man. Be a lesson man. Be a leano. Be a Hallelujah. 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 Tu evatu sau pati te whaafeiloai. Le fio, le anganga o le atua i le whale nei. Whaatele atu sau pati le atua nei tai au. Hallelujah. Hallelujah. Le tatou sauni e tapuai i le atua nei tai au. Ia alalanga ia Yehova le lalo langi uma. Ia outou au na atu ia Yehova ma le fia fia. O mai ia outou i ona luma ma le alanga fia fia. Ia outou i loa o Yehova o ia lava le atua.
O ia na whaia I tātou, ua whai I tātou mona. O lona nuu I tātou, o le lafu mā moe ua ia whangaina. Ia outou ulu atu I ona whai tutoa ma le vi inga, ma ona lotoa ma le pese. Ia outou vi I atu I a te ia outou wha manu atu I lona suafa. A wai le lei ova, e wha vavau lava lona alofa. E o atu lava lona wha maoni I lea tupulanga, ma lea tupulanga. Si o tātou tatalo. Iova o au lo mātou watua. Watumu le langi ma le lalo langi. Awa o lo o fio oe lo mātou watua. E le aise atua e tu sama oe. Na o oe le atua e tu atasi. O le atua o Israelu. O le atua o nuu. O le atua o malo. O le atua o lanu mangangana. Le atua le nā lea mātou te tāpua I aile nei tae ao. E le aise tupu, nā o oe lava o le tupu moni. Mātou te ifo, ma wha manui a te oe. A wai wha vavau lo walofa, e sili sili e se lo walofa. Fo I atu le vi inga I a te oe. Hallelujah. Tāpua I atu lo watua nei tae ao. Thank you, Jesus. To
fia to'atuli. Amen. Feel free to worship Jesus. This is all about Jesus. It's all about Jesus. Mata wanganga yate o. Yere malako toya pana malako. Hallelujah. Tapuai lo wanganga ile tua. Hallelujah. Yes, ikata. Lo wanganga, everyone sing it. Hallelujah. Lo wanganga, faamanu atu ya Yehova. Homea umafoi oitotonu. Yatea uia famanu atu he ofu oe ilebinga malemata ngofie tamae epaia
bese ilo suafa ilo ne olanga ia via entuma le mamanu o Yehova e fa wanganga faamanu atu ya Yehova omea umafoi oitotonu ya te auia famanu atu havatu olima tu olima lo ola to amoe tamae ia oh
about you, Jesus. All about you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. I encourage you, everyone in this place, worship Jesus. Bow down and worship Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Make yourself as a living sacrifice. Hallelujah, hallelujah. Children, hallelujah, we belong to you, Jesus. We are here because of you, Lord. Hallelujah, prepare us, Lord, as sanctuary. Hallelujah, to do your will, oh Lord. Hallelujah, Cristiano, hallelujah. Olo o soifua le atua le atatou te au au na iai. Olo o inei mai tatou. E te whaalo alo iai. Tatou te mingao, tatou te matatau. Wa olo o fio le mamalu o le atua le menei. Hallelujah, wasila fia ele atua mea uma. Hallelujah, without him we can't do anything. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Si atua eu lima ma dedicate atu oi le atua nei taiao. Tautino atu lo ngutu, lo loto atoa I lo atua. Oi o le taulanga e malie. Oi o le taulanga e paia. Hallelujah, hallelujah. Mai fai atu iai le atua. Prepare me for your will. Ye tere mana. Mai se tatou uma le asauni e whau un nei taia. O lau tatalo le ai le atua. Koto ya mamana. A sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving. I'll be a living sanctuary. Everyone, that's your prayer. That's your prayer. Lord, prepare me. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, pure and holy, tried and true.
loto ia te oe. Mātou te amene ia te oe. Awa oe o le atua mai le amatanga e o le ngataanga o le alefa ma le omeka o le mua ma le muli. Mātou te whape atu ia te oe le vi inga ma le whamanu. E tatau le vi inga ia te oe. Vi ia oe lo mātou atua whaau lau polo kalame mo I mātou li ne yaso. E mai se o lau upu lo mātou atua. Ia o inai I mātou uma lau whaau unga mamana I lau e kālesia e mai se lau upu li nei tai au. Mātou te whaia mea uma ai fo I le vi inga ia te oe. Ala langa mai whanau ale atua. Amene. Toe alanga mai amene. Hallelujah. Au ele ia lala lai lalo. Fata lofa I ne lima se lua. Ia na tu inatu ai loa le tamani nei tai au. Hallelujah. Tatou mana ia pese fo I lea. Hallelujah. Jehovah Shama. Hallelujah. Fata lofa ai a fai fo I telefui te savali talo atu. Amen. Hallelujah. If you fatalo for foil au fa'u, Yesu my name. Thank you, Jesus. Tato tu lai mai. Jehovah Shama, hetele tua. Jehovah Saloma, Betualo Filemu. Jehovah Betualo Manumalo. Jehovah Rapha, Fafetego Malo. Jehovah Shammah, Jehovah Shammah.
Fia tuai loa tua wafafetai Yehova irai na eaunai Ua ola mamanuia Ile tele holo alofa Yehova sikeru Lea suana miotonu Olo manu Oleo saulo soai matonu Olo manu Oleo saulo soai matonu Olo manu Oleo saulo soai matonu Tatou lalo mai lalo. Hallelujah. Tala tupelo uloto ile atua. Open your heart to Jesus. O se aso whapitoa. Tonu fo i o le ngaluenga i au kilani nei. It's a special day for our church here in Auckland. Le whau wino tō whinga. Whai whiau. Tō ina. Tō whina fo i o tiakono. So it's special for this year. The ordination of pastors, elders and deacons of our church here in Auckland. So greetings in the name of Jesus. Afilo yatu il suafa o Yesu Kiriso lo tatu wali. Talo fatu il paio le whaingaluenga le atua. Sunga i whawhiangainga o mwhaio le tatu mafuta fu ile nei taiao. O ainga, o wo mai masani. Ya, o le tatu ngaluenga fo i sui mai le tatu ngaluenga i Melbourne, Australia. O tatu kalesia i au kilani nei. Tapua inga lau matutua. I ia le lii. So sta silava o tatu feilo ia in whaitau langa. E o lava i tupulanga o whanau. I ia le atua. Nā lole soifua manuia. Maua fo i le nei tai au. Ma whanawhana lo loto pe a latalata lo loto i le atua. E le whau uina tō whinga i le manatu o le tangata. Po le whiwhilinga le tangata. O le whau unga le atua. Mo ana tangata ua tofi. So e whiau fo i lamo le nei tai au. Le ngata i tō whinga. Ia e mō tātou uma fo i o le nei tai au. O le asaunia le purkalame. O le nei tai au le whau uina o tō whinga. Le lea wala watu le tātou ofisa. Ia suafa o e ua tōwhia i lea whaiva, ma lea whaiva, ma lea whaiva. Ia e whaasoso atu e le purkalame le nei. E li amataina le purkalame lea. Whaamole mole. O le whaia iaisau mea alofa po se ula, po se mea whaapena whaamole mole. On sai mai se whaia pe a umal sauninga. No le whau unga e o loo i tutonu o le porkalame e on so o lea ma le upo le atua. So whaamole mole. Aua ne isu mai se isi e whaula se isi ua momo o lona loto e alofa i ai. Ai tatalo mai, ai taatia le ula. Whaula i le vaenga la. Mai le tupe maa. Yeah, it's all right. Don't worry. Yeah, the ia le li i le nei tai au. Yeah, la tu inatu tātou official sunga i whawhengainga. Yeah, laulawina le tātou whau unga o le nei tai au. Ia i le tua pēr le vi inga. Ia i se ia o le whaapapau. Le tua na umaia le nei aso. Le moe moe fou. Ie ngā lulue.
I le ngā luenga le tua. O te whaitau atu, te upulea mai le fionga le tua. Matai le tātou whaunga le nei tai au. O te ai o iatu I toi ina wa iate o tō. Wa o fo o le toi ina. Mali moli mau I ti ngā. Le tō fia whaatasi le manuia o le a whaalia mai. I o tō leo le lafu maa moia le tua wa iate o tō. Tausi ai ma le loto. Ai le o le whaataua naui. Au fo ine I whaia ma le fia whai o loa. A o le loto fia fia. Au ane I whaapei o e whaamalo le tofi. O le atua. Ai a whai o tau ma whaawa o I le lafu maa moe. Be a whaali mai fo I le leo maa moe silisili. E maua I o tau le pale pupula. E le mawai lapa. O le moe moe fou. O le lau fou. I le nei aso. O to fia I le atua. O e o le a whai matia a kono. To ina. Tasi ai ma le whaile tusi. Sunga I whawhenga inga le nei aso. Mea lea lau sunga I le apostolo. Tina te tai. Ia le au whainga luenga. Ia le au fia u poto le nei aso. Tau a inga o wō. Sunga le apostolo. Tina te tai. Ia le au whainga luenga. Nisi nei o la tau tu ina mai suafa. Sai ma le whaali mai le atua. Fono whaatonu a whaiwhi au. Sa tataloina. Ma tu ina atu I le atua. O le aso. Lea wa whaataunu ina. Mai statu pati I le atua. Na mumo atu le nei tai au. Tō laulauina suafo I la tō o valauina. Tō finga whaati a kono. Malau atu. Tula I lea. West 1 po o le tu I sifo numele pa malulu atu o le West 2 ia male South male West 2 o le pitole sifo numele lua o le tamaitai ia misfo lesi faafitai muti tulai mai statu pati mo Yesu mal Central 1 po le o ngā tonu numele tasi lai mai tamaitai tina ya kisa tupea. Pati na. South 1 ya po le tu saute numeltas. O le tina ya luneta Paulo. Fabia lava mai le South 1 liu to fanga tu ya pepe sanele tu lai mai. Maile Centro 2. Sunga ya Fai Masulu, Eric. Malfaltua ya Katerina Schuster. Sunga ya Emilio. Fatua ya Fatalatala Ilo. Sunga ya Conference. Matali Sapaya Yonatana. Maile Centro 2 lava, o le tina ia la kena kipisi. Maile South 2, le sunga ia te uri, le fatua ia nive pepe long time, tulai mai. Ala watu, su mai lumanei, mo le whaatau nuina, tu ina atu, o tu sunga o wala wina nei asu I le tu.
tu malauina o tiakono. Ole tusinga le fenging fou. Le mai o le kalesia. Alo iai whamini nonga le fenging fou lava. Met tele saunia i le atua tiakono. Le winga lo tala. Ele titi lo to finga. Finangalo fo yo le atua. Ia fatu mawina oe. Mana ia le upo le atua peona sauno mai le whaifeau. Take heed of yourself. Tausi oe. Na tausi ei leo le kalesia. Look after yourself first. Sauni ai tatu uma. Mona ngā luenga patia kono. Talo mo oe. Amatu inatu. Oe I le atua. Na ia au auna. I le anganga ato malwhamaoni. Te wala uatu. Me saunia oe I lau tau tinonga. Ona nei tae au. Olo moli maule kalesia. Olo moli maule anganga o le atua. I lau tau tinonga I le nei tae au. Awhai ua sauni ai. Ta wai lo swafa. E le ngata e te tau tino I lo ngutu. A I la ngona fo I lo loto. Le tau tinonga ua e whaia I le nei tae au. Aftai. A whai wa iai, saunoa mai. Whai on tātou tū lai whātasi. Whalo loa mai lo au. Mai te talo mai mo I lato nei. Can you stretch up your hand and pray for them? Kora mako telia la masuta. Thank you, Lord Jesus. Tiakono. Sumai. Thank you, Holy Spirit. Mom, come and pray for them. In the name of Jesus. Father, I thank you for the anointing of your Spirit upon them. In Jesus' name. Thank you, Lord, for the anointing of your Spirit. Thank you for the anointing of your Spirit. Thank you, Lord Jesus. Wafta Yesu I lau pa I e whapitoa. Le whau uma mana o loa nganga pa ia. E au nai le tangata mo oe. Wafta Yesu. Wafta Yesu. Tui natu. I le whau uma mana. Thank you, Lord Jesus. Wafta Yesu. Thank you, Lord. Wafta I lau pa I e whapitoa. The anointing of your Spirit to serve you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Whafta Yesu. Whafta Yesu. Whafta Yesu. Hallelujah. Hallelujah. There's power. There's power. In the name of Jesus. There's power. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Whafta Yesu lau whauunga. Hallelujah. Au nai mo oe. I le suafa o Yesu Keriso. I le suafa o Yesu Keriso. Thank you, Lord.
the anointing of your Spirit upon, in Jesus' name. Power in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, thank you, Lord. Thank you for the anointing of your Spirit. After Yesu, thank you, Lord. There is power in the name of Jesus. Thank you, Lord. After Yesu. Hallelujah. Tuina tu le fa'u mana lo nganga. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. After Yesu. After Yesu. After Yesu. After nganga pa iya. Not by might, nor by power, but by your Spirit. Take it. Take it. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Talo mai mo ilato na nei taiao. Tuina tu ilato e au aunga. File tu. For ile mai lalo le pot putonga. Tula I peta tau fa mon mon. Olea tuina tu I tu simoli maulea. Ya la fa lau mel sunga tupe ya ona tuina tu lea. Il tina.
whai ona tātou. Sanga umar tātou kālesia. Ia, mai sau tō pati whamanuia mo I lātou. Aftai. Lala mai lalo aftai. Ia le tua. Tu whinga o le tua ina. Pai ma tua ina o le elder. Te tono le kālesia. Whiwhiri ai le sunga ia while moni. Wa I o nā tana. Tulai mai. Ia, su mai. Hallelujah. To whinga to ina. Le onga tu spaia pou. Pou al whale. Tau le pou. Le ngata malosi le loto, malosi le mafau, malosi le anganga, toi malosi Martino. E sa le lo le tua, langa me mafali. Le fale o Yesu. No winga. Le so ona to fia. Le to finga o le eldership, o le loto o le atua. E umalava. Mo lewa na wala au koriata. Sua se tangata la tatau. La lafi I sara e lua fefefe. E avatul tala ia sau. O tangata tino la titi lava. O le mana ia o le. O le tala, o te whaupua inia, o whaupunga whapea. Soli, e te mawhaia koriata. O koriata na toa mai a o lai titi. And don't you know how David answered? I look after my father's sheep. Mai lo leo tavita. No vai atu. Ua toi titi a o le mamoe I le ngutu o le manfe ai. Pamele tavita ia sau. Na o mo e atu. Mafasauina le mamoe na I le ngutu o le manfe ai. O le talili na tavita. Na fai atu ia sau. O te mawhaia koriata. Po le ale au nanga whaingata. Nanga on mele mamoe whaieta la tu spaia. Ua se tato e pei o mamoe. O mamoe la. E whaavasvas. E se ngofie. Ar tangata na te iloa leo le mamoe. O tangata na te mawhaia koriata. Ao koliata, na matua I pepea ia isala elu. Fefefe isala elu. So, o le whaola ina o tangata leile lotu toi titi amo moe. O le tangata na te iloa, leo le lafuma moe. Alona tama. Ile nofo tavita, nofo alio Israel. Langa nana mawhaia koriata. Because he looked after his father's sheep. Ti ngā lana lai titi. E saula tavita.
E uma lesiona lima le pelu koliata, uma lesiona lima le ulo oyo koliata. Koliata fo ya. Sa uma ya. Fai mele tala sa ulo. O se atali io ai. Ne wata o ifu mal tama o tamaititi. Langa wana mafaya le me faingata. Nana fato ila loina Israel. O le poula o le fale. Na te amoale mamafa o le fale. Ele nofo a ita ili mamafa o le fale. O lona to finga o le amo. Amo o le fale. O lo lua to finga. Ia lua langona e mamafa le avena. E te lua faia o no le manu malo. Ona o le lava aingo le lafu mamoe a Yesu. Ia le ali nei tae au. Amene. Fai ona whaaloa mai lo au. Mai e te talo mai. Moi la ua. Chakono. Thank you, Lord Jesus. Mom. Ma karabaso te. Wonderful Jesus. Thank you, Lord. Fawina ilawane. Aftailo matolitu. Tuinatu ila ua. Mo oe lo matolitu. Aftailo pa ifa pitoa mo ila. Aftai. Tuinatu ila ue o molo manuia. Faungaina. Thank you, Lord Jesus, for the anointing of your Spirit upon me. Tuina il poto. Le loto fo. Au auna ia te. Ile suafol tamale alo malenganga. After Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Sauni le lu tau tinonga nei taeo. Lo moli maule kalesia. Lo moli maule anganga o le atua i nei taeo. Na ia lua au na ile atua. Ile tau tinonga. Ma le tali tonunga i o ulua loto. Sauni o ulua ile atua mo le wha moi moi. Whai wiai, sauno mai. Tino atu I luma o le atua soifua o au o filimoni o na tana o le a o ngalue I tō whinga o wala au ina ai I le whama oni I o tiute o wala au ina ai I le Congregational a le Livingstone Ministry le atu ai ia e soasoani mai ia tia. Faina lua sanga I tatou kalesia na masipati whamanuia mo I la ua. Ia, sua tui lana whaptai.
O le whaamamalu o le tua i le walaau. I le yaso. Tu whinga le tua. Tātou te tui nātua i le tua. Me le lau sunga la apostolo. Tātou tinata i tait pa ia lau whainga aluenga. Ia o tātou e kālesia ma a inga ua. Tio mai matala mai ao le yaso. Le yaso le tō whinga whaafai lau tusi. Le maa e whafo matutonu. Le kālesia. Lo ina pea whaapetania as a public officer. Whonga o tutonu, whafo le kālesia. Flia ai tutai ma le whono whaatonu o whalau whainga aluenga. Nele tulai mai lau sunga au whai, male whatua, tausi a Solomua lo Keni. So mai. Ole to finga le nei. O se to finga e. It's trau no whailo atu e malamala mai le kālesia. John Lovell whawai o le Livingstone Evangelism Ministry e le ai se mea tau o se whailau tusi e le au lotu. Just to let you know. O le whailau tusi lea, o le whailau tusi e le whaife au. O le winga lau tala, e tausi e le whailau tusi lea malona whaletua, le loto. I le loto e pei au le whaife au. E le ustai le au loto, e ustai le whaife au. E le whaalongo i le au loto, e whaalongo i le whaife au. E a tausi le au loto, e tausi mai le loto lata mā, o au le tau taratu. E o fo i la ua ma le whaamanuianga o le au nanga o le whale e pei o le atalii e le tamā. Whaimi Solomua e le titi le walauina a le atua. Loto tele i le alii ma le malosi o lona mana. E whai tala tangata i ate o rua. E whai tala tangata i le lua whanau. Nanga i te lua whalongo i le mea. E mana o i le lua tamā. E manuia o lua, malo lua ai. Because you're not following me, you are follow the vision of what God has revealed to my heart. So don't follow a man, but follow a vision. Ole me faali mai le atua, ia lua loto te te. O tau tala le ofisa o le tatou loto. E le whamoe le ali amin tupe. Whamoe le tua malona mana. O whaim Solomua le tapua i malau matatua. Le tapua i le whaingaluenga. Le tapua i le leadership. Nau te lei loa pe ia se loto. E pe o le LEM. E muli atau samil whailau tusi. E le o tō whinga i a whaamamaluina. Al tala Iesu a fia sili au auna.
afia sili au auna. Aftai le atua i lana wala au e pa ia mo ulua. Ia ulua loto te tele i le alii. Male malosi o lana mana. Your families are here. They want to support you. The church are here. Friends are here. They want to support you. Please, church, can you reach up your hand and pray for them? Come on. Tell them, Olaua. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Power. Power. Yeah, I can feel the Spirit of God. Power. In the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus, for your touch. Thank you, Lord Jesus. After Yeshua te whalo te tele au whai. Te whalo te tele solomua. E te nā tia lo ua ta li I malo ua whawhine. I lo mamalu. E te tuuina le poto. E tau talai. E alofai. E au nai mo oe. After Yeshua. Tuina tu lau whanau e o. E au nai lau e kale sia le loto fo. After Yeshua. After Yeshua. I will answer. Lead me, Lord. I will. Sing it again. Oh, lead me, Lord. I will follow. Lead me, Lord. I will go. You have called. Sauni le no tau tinonga o nei tai au. Moni mawina le kalesia. Moni mawina le nganga pa ia o nei tai au. Fai sauni le tau tinonga, sauno mai. Hallelujah. Mai sau pati fa manuia. Yeah. Yeah. Mai ona lo fasanga le tatu kalesia. Yeah. Yeah, tight. You have called me. I will answer. Lead me, Lord. I will lead me, Lord. I will follow.
Te vasu lo pati le tua le nei tai au, po le nei fo ia wauli. Na mai o le tua na te faali o na ala ia Mose. Ia ngā ala i le. Tu ina manenu. Faali fo ia le tua i le malama o le maola. Tia u le ava ma le whaaloalo. Tuai luma o le paia ma le malu na fia le nei asu. Fingalo faali a le atua i o tātou mātua. Lea u whaatino ina i le so le nei. Vi i o tātou wanganga ma whaafatai i le atua. Nona faali mai, tātou te sāpa vali whaatasi ai ma le atua. Nau man whaaloalo le nei asu. Te tō lau ina ai i la tō wa wala au i tō whinga. Pawhaifi au i te tōno le kālesia a le Livingstone Evangelism Ministries. Melea, o te wala au atu ma le whaaloalo. Leo sunga, tau tai o le fue livi ma le whaltua ia Arieta sawanga. Tūlai mai. Kapea foi o na wala au atu. Sunga le li whano siaki ma le whaltua ia sā waa. Tūlai mai. Lau sunga o nasa, pati, ma le whaltua ia Rosana se ula, tūlai mai. Lead me, Lord, I will go. Lead me, Lord. Sumai, mai, whaatino ina o le whaamoi. I will follow. Lead me, Lord, I will go. You have called me, I will answer. Lead me, Lord, I will go. Ai mai Yesu. O ia o le leo ma moe le lei. Mai na tutu le iwa nga fulu male. Ai alu Yesu e mai le ma moe. Se. Mal tala le tuspaia. Fo i mai le leo ma moe. Oli. Ele o le iwa nga fulu ma le iwa. Ai oli o na ma moe o se. Ua au mai le ma moe na se. Nga luenga whawhaiwhi au. E ia te oe le loto le leo ma moe e nei. E te tausi le iwa nga fulu ma le iwa. Ai te oli i le lawe ina o le mamoe. Na se. Ma sauni lau tau tinonga no nei tai au. Au mal tau tinonga no walau le whainga luenga, sunga i whawhenga inga, whalitua. Whai lau tau sumai, tātou tu whatasi ma i lātou nei ngā luenga whawhaiwhi au. Tātou te talo ai, mo i lātou. Aumal tau tinonga an walau lea, sumai lau whainga luenga nei tai au. Aftai, whai wa iai tau tinonga, sauno mai.
Ola watu lau whaingalo anga wha moli moli whaltua. Waina sumai. Atou te tu whatasi mai lātou. E matātou te talo mo I lātou. A moli moli le kālesia. Whai on tātou tu lai whatasi. Whai on whalololo au mai te talo e whamanuia mo I lātou. I le ngā luenga. Whawhaithi au. Stretch up your hand and pray for them. I need your prayer. Being a pastor, you need a good heart, or the heart of a good shepherd. Thank you, Lord Jesus. After Taila pa I whapitoa mo I lātou. Tei tuina iai. Pule malamana. Tulia te moni. Pule malamana. O le whauunga lo nganga pa ia. Whamalolo mai. Ele suafa o Yesu Kristo. After Yesu. After lau pa I whapitoa. Thank you, Lord Jesus. After Yesu. After lau pai whakatu. Thank you, Lord Jesus. Wonderful Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. After Yesu. After Yesu. After Yesu. After lau pai whakatu. After whakatu mana loa. Awina. Ole loto le leo mama le. After Yesu. Ole pule mana mana. Ia te moni. Amaloloi mai. Alo la tuli. Enga lua lo nganga pa ia. After Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your special touch. In the name of Jesus. The heart of a good shepherd. The anointing to serve. The authority. For sickness. Tulia te mani. Le pule marmana. Tuina. Thank you, Lord Jesus. Set it free. Tuinatu. Pula malmana. Ole pula malmana. Ole pula malmana. Ole pula malmana. Tulia le nganga le oti. After Yesu. Thank you, Lord Jesus. Thank you for the anointing of your Spirit. Thank you for the anointing of your Spirit. Go! Thank you, Lord Jesus. In the name of Jesus. A winner. A winner, Yatoba. Mana. Lowanga Bahia. Ole pule mana. Ole pato. Ole falingo la umu. Kato salai, kato te la umai.
whakaluenga. Mai tātou walalo mai lalo. Ia le li. Ia, whenau tō. Liu ri tātou kalisia. Mai sa lātou whamanuianga mo tōu nei tai au. Jai. Au sul pese lau fai pese. Suela lau tusi le sei alona mtau pe fast food. E uma. Leu te whaalongo le whail tātou. So na i o whaunga, no inga aua te alu. Aua te pole te tō nai. E whatalia umawhai al vaenga leo. Ale lau sul pese a sua lau tusi i le sei alona tau pe fast food. I've let you down, searching for happiness, none to be found, to see that the price you paid for me wasn't in vain. Oh, that agony. Here to say I've had my ups and my downs, but I'm here now today because of the love that I found. And now I'm giving my best to you, Lord. All that won't withhold, giving my best to you, Lord. All of my heart and all of my soul. Times you waited so patiently, my heart is filled with such love for you, and I know the best thing for me to do. Now I come to you, Lord, answer your call. I'm not holding back, but I'm giving my all. And now I'm giving my best to you, Lord. All that I won't withhold, giving my best to you, Lord.
and all of my soul. Giving my best to Fau mua Yau tau whaama whanawhana. Ina whaama whanawhana tuia o tau I lo no. Ua whetalai mai ai lo tau atua. Ia o tau whaamatala loto ia Yerusalema. Mau tau alalanga ia te ia. Ua I wana pō lona tinga. Ua tau ia lana mi o le tonu. Ua wana maua whaalua mai le lima o Yehova le taui o ana nga sala uma. O le leo le ua langa I le vao. Nā teu ia o tau le ala o Yehova. Ia o tau whaalau le leia le ala tele I le vao lafulafua mo lo tātou atua. O vanu uma e whae ina ia. O maunga uma ma mea mau pue e wha mau alalo ina ia. O mea whaafi tā mai e whai ma mea whaalaunga tasi ia. Ma mea ngā wā e whai ma mea lau le lei. O na whaalia mai ai lea o le pula o Yehova. E vai lava e tangata uma whaatasi. A wā ua whetalai mai ai le fonga o Yehova. Fai taunu fai upe ono, fitu, walu, whaatasi, wha mole mole. Ua fai mai le leo, I nā alanga ia, o na fai atu lea o ia, sa ea se upu o te alanga ina, o tangata uma o le mutia I lātou, ma lo lātou le lei uma, e tusa lea ma le funga o le vao, e mangu le mutia, e to ulu le funga, a wā o le manawa o Yehova wangi mai iai. E moni o le mutia lava le no. E mangu le mutia. E to ulu le funga a o lea fionga lo tātou atua. E tu mau lea e whavavau. O te fia tala noi lo fina ngalo. Whaalau le lei le ala mo le ali. If you want to give your best for God, prepare the way for the Lord. Manea le pese le au fai pese. A vatu le mea sili mo le ali. Sauni le mea sili mo le ali. O le mea mana o ai le atua. Ia whaingo fie o na ui atu le atua ia te oe. O le whau ungo nei tae au. Ina ia whai o tou ma e wha whana I tangata. The ordination for the message or the message for the ordination today is to prepare you to encourage people. Fai mai le tala a ila tau le fai atu ia I o e wha ma whana whala nu. O le ale leo mātou e whai. E tanga ia I le whai upu mua whai mai. O le whaonga le upu au tau. Nono winga le toa tasi. Whai mai ia au tau wha ma whana lo nu. I au tau whaaloto te tele lo no. A saule tali. What can we say
to encourage people. Whawhewheo na mātou whaalau le leina lo wala I tangata. Whawhewheo na mātou tautala atu I tangata. Mai lo lea tuai, tangata ia awina. Mai, mua. Iau tau iloa, o le tangata e peia o le mutia. E funga manaya il taeao, mangu le fiafi. The hearts of men are like grass. They grow fresh in the morning, but withered in the evening. O loto tangata. Now sina taimi lava elele yai. E tingana lotu. Now sina taimi lava elele yai. Ai pei o le mutia le loto o tangata. E funga manai al taeao. E mangu le fiafi. Not even 24 hours. E wha matala la e paulo il tusi al momoka nitom tau bis full malfa. Whai mai, oi la tau e tau tala inga ngana ese. La tau te loa wha ma whana e la tau. Ai sea, langa o le tau tala inga ngana ese. O lo tala noi le atua I mea lilo. O la wingo lo tala. Only those that can know the evidence of the coming of the Holy Spirit, speaking in other tongues, they know how to encourage others. Why? Because speaking in other tongues, they encourage themselves. Ela na latou lo fa ma fana latou. O la saul fa upu pe al mo le lua. Mo tau talinga ngana latou tau tala I le tua I mea lilo. O le fasili fa fena e alu e fa ma fana lesi ai tele I lo lava o ia fa ma fana oi. E ano vai atu o le loto tangata. O le mutia. E pei o le mutia. Na ona tutongo manai a I le taeao. E le aulia le fiafi. Lona winga, we all need the tongue of the Spirit. Tātou te manau mia le laulau whaiva o le anganga pa ia. Ai sea, langa o I nā lea lai o le tautala le tangata I le mea lilo. The tongues of the Spirit, when you speak to God in mysteries. E te lua tala noi ma le atua I mele malama le mawhauwhau o le tangata. Hallelujah. Tala na Paulo, whai mai, o te manao I au tau tala umai le anganga, ai sea, ina iei lo tau tala I le atua I le mea lilo. Langa o mea lilo le atua, na te wha ma whana ina lava oi. Hallelujah. Te ilora te leo mea ie whai. E lengi mea wha aloko kere kangaka. Langa nao tangata loto te telea, lau te iloa wha loto te tele tangata. The problem is, o le popoko I o kangaka e wha aloko kele isi. E nga kele I lola vei a wha aloko kele ia.
Mana ia o tala lea. Fai mai. O le manava le atua. A o le manava le atua. Le ala yonga mangol mutia. Fai upu e valunga. A e sui lo maota. To e fai tau iai. O le fatili. La me le mangol mutia. Fai mai. O le manava i Jehova. Dono inga. O la no fai Jehova ima. E mango ilo mukia. The breath of God is different from the voice of God. Ese ale mangava, ese le si ufonga o le atua. O le si ufonga la o le atua, e te tu mauai. A langa mangava, e ke pua iai. Do you know what's going on in the world today? Oi, lol mele tupu lalang. God is in control. Le fiu lalang e kali o kuri ese me finga ka ia tupu. Le o paua o le ola le o le mukia. O le loto le tangata. E tu tongo ma nai al taiao. It looks green in the morning. Ai le umianga manga vanga ia le akua. Ai mate i le afiafi. O le loto. Mela lain fai mai betelu. Awa te tu ua lo tangata le te tonu. Pa lo loto le te tonu. I le mea pala. Nai malei fua le taeao. E o ele afiafi. Wa faafia na eita. Wa faafia na complain. Na uma na ikisi ya mama e aluai. Ai o oto toa ikisi leisi fafinga. Hai sia, wa matau na mangol mutia. E ele manava lai. Hallelujah. Na no fo le ma faile tala o leisi. Hallelujah. Your calling for today is to comfort people. Amen. O le winga o talvo ilea, afa pelela falto na i tato au lotu. O le mana ia i sila mai le au lotu. E te fōlinga i to na. Sila mai ia wo mai masani mane o tato a inga. O fōlinga o le LEM. E pe Hallelujah. E langa wai foi me wai fa malulu atu ele lava al tatou. O lava fenga lo kele le kale si pa fa fenga. Amen. Fai mai le tala Yesu le so. Fa no foi la lo tangata. Fai mai le so ele lava. Ele lava. Ai fai mai, na ole tamai me aia lean. Ese mana i ole. Le na ole lotu a Yesu. Amen. O te le lopo la le tele o mea ai fatu. Tau te lava ai to toe uma. Peta mai mea aia. But I believe the authority and the power of God. Ma te oso i foi lo fale i o ngā tai mat pitonu. Wa tolu o timul mea. O timu. Ma te o mai a mama vetu. The authority and the power of God. Stop the rain. Se i o mai tangata tapuai. Hallelujah. Langa o leo tu mai a tātou. Le pule malemana.
O le winga o le tala. Ai mla te fa mam no matul ma na vale atu. Tai bea le sela to ina foi le pa ina ita lan fana. Tua tau fa longa ta tele. E ala na mana vanava fa pena le atua. O le fa longa kakao le lalolangi. Te ia leu fai mai le foi ko sa le si wave o le si COVID. Le foi ko sa le si wave o le si COVID. Haleluia, fa pele. O sa kangi ia le ngai, fai kau kuspa ia. Ele pura sa kangi ia kako. Haleluia. Ole taua i ole meleo. Ole tusi ole lua le Samuel o lona matau pas furma le lua. Nan tusi ana ilalo wana le ai. Talo na fai tau le lo fale pe man makala la kapi. Amale tala le tusi pa ia. Uanga sala ta vita. Uanga sala ta vita. Ele se tama ia nga sala ta vita. Nana fai le por kalame o ti el tamalo. Ai o ma to lu o tamalo. Au lau fai tau le tala. Ma o I lo ai le tu ai ngā tangata. Na te I loa wha ma whana le tangata wa se se. Ma mele tala le tu spaia. Waluane iai le profeta o nā tano. Ali falole o nā tano. Fai ata vita. E to alua tangata. Fa pea. Anga oa. Wa maua I ta vika. Ta vita. Mai lo le mafau. E te ngofo kupu se vai ia mio. E una tua I lunga ta vita tongi le ulu le mata. Ai mo tangata I loa. Fa ma fana. Aua. E fa alongo lole au fa ale tonunga lea. I le lotu ai malo aku. Te ilo, ele koe fio mai. Na ulo fo ia uia ia te. Ele fai ngo fia fo inga liliwa. Au whawhetai lava I tina. She's a prophet. Prophetess. Na te iloa, ngā lue mai lo uloto. Lea lau sau te whaiwhe au. E le ngalo ia te au. Le leo whaamawhana o le tangata. Na ngā lue I lo uloto. Nā laina utoe alu le loto. Fai mai nā tano, le fai ngol whaamawhana ngā tano. Tā vita, e lua tangata. O le isi tangata, o le mativa. O le isi tangata, o le maua. Fai mai o le maua, o le teleia. O ana povi, mana mamoe. Au si tangata mativa lea. E tasi asia na tamai mamoe fafine. Fai mai, e pei o se. Tangata, e pele I lona ainga o ia malana whanau. Si ana tamai mamoe lea, o sina mea ai lona lima, la te ai whatasi ai, lona winga a umana tūle mama I lona, ia tūle ngutūle mamoe. A o le whalongolongo tā vita. Mai wo o I leisi aso.
Whamai, e mo moe ma le mā moe. E alunga le tamai mā moe whawhine. I le whata si tamalo mativa lea. Ai mai le tala nā tano. O le tangata maua. E tele ana mā moe. E tele ana povi. Ai vai mai. Walua e lana mā lo na malanga. Vai mai. Ele manao e ave isa mā moe whanga ile mā lo. Ele manao e ave isa povi. A ua halu. Ma au mai le mā moe. Whawhine. As tangata mativa lea. Taimi le nā. Wafu le lea tā vita. Pero wafu. Fai mai tā vita. Wata tau ona whasioti le tangata. E tala voilea. O le wha matala le wha maa whanawhana. A ua o le leo. O le wha maa whanawhana. I le loto. O tā vita. O le wingo le tala voilea. A le lei nei e ona e wha maa whanawhana. If you know how to encourage your kids, they know what's wrong they are doing. Pei mai le tala tā vita, whasioki ngei al tangata nā. O le mā moe foi le nā e tasi, i anga saumangi mā moe se whae, sui ai le mā moe le tasi. Mai o nā tana. Oia, oilinga, nā tano. Mai, vita, o oe. O oe. Do you know when you know how to encourage people, they can easily hear the voice of forgiveness. Nana fa yatua na tano yata vita. O oe, you sin against God. David said, Lord, please forgive me. O le leo le whaama whanawhana. O le leo lea, na langona i tā vita, e le anga langa mele na whai. Ua langona i tā vita, le leo e mawhaia e le atua o na whaama ngalo ia. Na langona i tā vita, e iloha e tā vita o le atua, e alofa ia te. Antua, e lela i titi altala na tano na whai ai. A mai e lea lu ese le pelu malau ainga. O lale ua tōle whawhine. Mai e le ola tama. Tau mai u whanau tama. Ua ta talo tā vita i le atu. Ia ola ta. Fitu aso. Sau le leo. Ua oti tama. Ai whai mai le tala le tuspaia. E le i ai tā vita le fitu aso lna. Ua fiu i sala elu a tau whaatu. I lunga tā vita ua whao i le fuefu. E le aru ese. Ua fiu le a ingo tā vita. Tau anau tā vita. Se tu lai mai alau sunga le tupu. I anate whaoa ina. Matatalo ina. Ai vai mai. E rei mawhai. Ina ua tau mai. Ua otil tama. Ua tu i lunga tā vita. Ua tafi le lefu. Ua tā ele. Ua huu. Vai mai. Ona alu lo lea o ia. I le fale o ia. A le lei nei ona wha whanawhana. E langona e le tangata le leo. Aleluia. O le wha sa o loto ina.
Fai mai au auna. Ta vita. Lala nei mea wa e fai. Wa mātou whiu a tau ma fai oe au mai le tama. A lea wa o tili tama. A le naua. E ta ele. Nau wha ma malo tino. Le nau wa uu lau tino. Le nau wa e alu le whale o Iova. A mai ta vita. Ele koe sau. A o hau o te. Alu iai. The power of God that encourages people when you talk to God in mysteries. Not only you encourage people with a heart of forgiveness. E te whana voi, ma lato I loa ai, o lato wola ua whaasao loto ina e le atua. Hallelujah. O lona winga. E le mawhanawhana tangata. Pe a mawhanawhana I a tātou wau. E le mawhanawhana tangata. Pe a whai tātou te mawhanawhana tangata I o tātou wa manatu. Ma mea tātou te iloa. We need mysteries. Tātou te mana o mia mea lilo. Mea le o I ele mawhau o le tangata. Mea nā tau te tau tala I le mana o le nganga pa ia. Haisea. Langa whatoa I loa le tangata salamo ina wala ngona I lona loto le leo le whaamanga loina. E la ngona le tangata toi foi le atua, I le mamalu o le atua, na te la ngona ina le leo le whaasao lo toina. A le mawhanawhana tangata. E o mai am fōringa I whafo. A ese le mea loto. Ona tumua leo le lotu I tangata I whafo. Hei le suia tonu. No winga. So tangata e wala au e le atua. There's a purpose why God calls you. E wha moe moe o le atua e wala au e oe. Wala au e tonu o naiti tonu o loa inga. Ia te oe lea nganga o le atua. E te wha amawhana whanai. E ke le wha sa oa kangaka. I always say this to our church. It's not for us to correct people. It's for us to love. Le wingo le lotu I alofa. A le alofa lea. La tau te tala noa I le atua. I le poto mai le atua. Ina ia la tau whaamawhana whana tangata. Ina ia la ngona e tangata. E tā ua ia o le whaamanga loina le atua. Ana la ngona e tā vita. E le I whai atua ia nā tano. Nā tano. O I whare ngutu nana. Ta ua atu ia te oe. O le poto mai le atua. Na tala noa I nā tano. I le the way. O mea lilo. The mysteries of God. E o I told. That's why I love praying in tongues. And then when I come, I speak the language you understand. When I face God, I pray in tongues. When I face you, I speak the tongue you understand. Are you all right? I pray for hours in tongues. E leo ngo so fia sifi. Ai ona o te manao I le poto mai le atua. O te tautala I le ngangana e te mala mai. E te langona I le mena e te alala ai. Ma e whai atu I le atua. Si sefo le mea Yesu. A mole. Te iloe. E le I whai tā vita I le atua e wha maangalo mai ia. E whai tauni iai. An whai mai le atua I ana tano. Wa ouanga sala I luma o Iehova. Na te le whato nua le atua e wha maangalo mai ia. Ai nei loa pe fai tau la vai fai ungo le tala. Ina ua tu lunga tavita. Maalu le fale o le atua. O lai tau mai ua oti le atali.
Sa kau ng fayaku elia ko kele kali mo ya. But because he heard the voice, o le leo, ele ngata o le whaamanga loina, o le whaasaulo koinga. E whaiatu iai, so le umako fiu, so le vai oe, umako fiu e tau ma whai oe, mai ka vika, I'm free, man, I'm free. Hallelujah. So we need wisdom of the Spirit to encourage people. Awa e whatu nei tamaiti a mia vuleanga la iei. O la whai whai ei tala la tō mātua. A kele mara mampara me la kupu. O la le potolong ka mai whamakala iei kala le leie. No. Because the heart of man is like grass. It withered in evening and fades away. Hallelujah. Melan na le tau fa pele ang tamaiti. De voi a mai tamaiti le lotu a le sui a. O le fisilo lan mele tupu. The church needs the encouragement from the power of the Spirit of God. The church needs encouragement from the mysteries of God. Hallelujah. Hallelujah. Mele fa ungo le taya. Hallelujah. Ele man na yele lotu utofi. Ai le ila ise mea. Ele man na yele u lotu tofi. Ai le fefe satan. E mana mia le ia te tātou whinga le atua. Ma le mea lilo, mai le nganga pa ia, tātou te tau, tala noa atuai, pe o nā tano ia tā vita. E le ngata nei loa tā vita, le whaamanga lo ina o ia. A nei loa le whaasaulo to ina o ia. E tū wailunga, mahalu le malu malu. Amen. The word of God stands forever. Hallelujah. Tanga il foi pevalu. E mangu le mutia. E to ulu le funga. A o le afionga lo tātou atua. E tu mau lea. E whavavau. The grass withers, the flowers fades, but the word of our God stands forever. Hallelujah. O le wingo tala. Na o le fionga le atua. Pele mena le no tala no so o tatu lotu. Read the Bible, study the Bible. But you need the revelation of the word. Ola winga lau tala. Fai tau lau tu spaia. E study lau tu spaia. E la ngona ni e sau no atu I lau lotu. Nanga le upule na fionga. A o fionga le atua. It's the voice or the word from the mouth of God. Hallelujah. Nanga, o le leo le nā, po le upu le nā le atue la ngona e lou loto. Nga ki whaku la inga oe. Hallelujah. Na te whatu winga ka kou, tu langa mawalunga. Ele mawhai o e whatu mawinga lava oe oe. Ele mawhai o whatu mawinga ea wau.
Pe o ke fai fe au. Pe fai tau la kusi pa ia mai kai au kau valu apo. Hai au le langona le fetalai mai o le atua i lo loto. It will never change my life. Ai sea, lango le meo le loto le tangata. E whakosa me le wape ngā. E ti ngā ngō fie, e ika ngō fie, e lulu inga ngō fie, e popole ngō fie, e fefe ngō fie. Tenyo la titi loto. La ke ki ma fau fau e fai ai, wa venga fai wa singa mai king apa e fai e kong. When the church is big, ka ue o lo kele. Haja, le la tau no mai le tu e fai le mea, e le mawhainga e fai. Le la tau no mai le tu i le mea te le i o mua iai. Mena leini tau talali, pero feta fa mai, aua ni ngalo o tau amatanga iti. E ke mawhau ai lo amatanga iti, your small beginning and your future end. Hallelujah. Na e sea, le taimi na e sinko lai. E se le taimi mo palasi mai malesi tangata e utafa. Whana nau mai le male lafu. Uma e whaalongo mai ata maiti. E negativa. E ua whainga kaso. Church, ele i o ka kou yaso whainga. A whaila ele i o tātou yaso whainga. E kusa male o ongal tu spaia. Ola fa fela. How can we stand for this time? Mamalo foi sa kangi. Ele lava tu pel tato wainga. Fai lo tolu. O we mola o le wi. Au sa ne o fai poi yama. O te letu, o le uma tua le lai. O va pe au yo kile ile mea. Telo. No faola inalo. I've seen another life. No faola inalo. E ia si ola wo over ai atu ia. Fapia. Fia maua le ola la. Fataulo ufale le se kupe. Ola kulea ele mfangol ko nguse ilonga e ko kongi loia. Le lus fulka lau ke ai vai aso. When I learn how to live with God, I don't want to look at the problem. E o mai leso. O le ala ta umai o whaafi tauli. Te nofo no whaawia. Ele mai maualo kainu ke mawhauwhau i futs whaafi kauli pe whawhenga fix. O te whaai lea tua te le. Greater is he that is in me. Hallelujah. Melana, mai a si fai fe au lale, alala mai o. Lo wa fine, mai le lai titi tolu masina. So le, o te wa ai, o lai whaua. O ke lo wa ai, o lai mai lo wa fine, o lai whaua. It's like every problem, o lai whaunga. O lai whaunga. Hallelujah. O fesilia tongia. Faunga. Fa pe a foi o le fainga ngi o mai ko nga ka fainga ka fa pe ngi. Fa fenga o vai lo. Au vai atu, au vai nga ko ngi pe se angel. Anga fau ele atu, o le faunga o lo lot. Ai sa ke le mafaia. Nena vate. Po ai tanga ta fainga ta sa ngi le loko fa la mai longa fainga ka. I don't want to waste my time to think of you.
I look at my God and say, only God can do it. No whaile I le atua. E le inofo le atua, a matangata le I le loto. And then I seek God, how can I present the message to encourage? Hallelujah. Le mela na le ina fai mai. Langa o le loto o tangata. E le ngata fai mai mutia. O le peise mukia. E le o se mukia e peise mukia. Ai fai mai. E pei le loto o tangata o se awala vo lea e maunga, e vangue, e raf. A le loto. Fai mai pei se awala. Fai mai lea. Maunga o le loto. Kepi lalo. Vangu o le loto. Fa patu aga ilonga. Fa pelia. Sole longinga na o le loto foi. O tangata malo vale a tangata. Ia uno fa umfatu. O ngei foi malo vale maka ukia fo. Aina iai le upu. Na matentu tu ilalo me patu o lota loto. Ma fa lua e lunga me omo lota loto. Ma fa ma la mole lota loto. Hallelujah. Le ala wo mai, le ala fa mai. E ma fai lo na fa pena. E fa lau le leilo fa pena. E le fai lota loto ina ia fa pena. Fe ia fai nga koki. Le ai na fai lo loto fa pena. Na ia fai ngo fie le atua na ui mai ate. Ai a ui la le atua ia te. E ui mai ona manuia. Ai sea, nangal ma na ia tala ale Roma la le mta ue valu. Pa mai, ele o ko ia se fa sala ye o ia. Keriso. O e o ia keriso. La tau te loa fa la mole le la tau a foi nei, la tau loto. Ina ia a fio mai ai Yesu. Hallelujah. Amen. Awa foi ia taimi. E pe ai la mole il pula mai. Ai o solo ilan ta vale fa mai. Ai vai la le ai al fa finga la le ko ga ile fa ia. Vai kele me ole ai ko haru mave. Fa pelea ele ave sea maungol na loto. Fa pelea o Yesu la fia mai o tatou loto. Patu o tele patu o tatou loto. Ma omo tatou loto. Raf tele ka ko loko. Tatou fa pelea Yesu e fia mai. You know, Taylor, Cristiano ele kau kele ai oye, kau vala au e fio mai. It's because of our heart. Ono tatou lotu. Wa fio mai ai Yesu. Hallelujah. Amen. Na fai fo ile lua iputiri kai, o lua tau ai misa ai o. Na lua mai ale malua loto patu I. O le atua la le fia fa manuia atu ia te oi. Hallelujah. Amen. Me venia wa uta pitrai luma ya au vai mai ngel drama team vai se tu la tu me vai fai. Te ata vanali. Ai fa pe. E se le ata o te. Ela na ata uia. It's for my own heart. Hallelujah. Taimina wa utatalo ile ali. Ea, wala vanko e fai se drama team. Ai vai mai, ole upua le atua. Tu mau e tatou. Ole upua le atua. E te su mai te fai sauninga, te tapuai, e te soifua I lo ainga ia so uma.
e te ngā wai I le fionga le atua. Langa pau ala ngā o le me whātū mawina. Tato. Nanga rau whai atu. E ese le fionga le atua. Ese le mā ngava le akua. Le control ai mea I kupu. Ama ia mā ngava mai le atua. Ko whapero whai atu. Hal me mana na whapele atua. Pe ia oe. Le leile ia e te otelo I lau whanau. E umae. Wa lima sifuru tau lo fatu. Loni ngone halu I whafore ea. Halu I whafore ea. Whapea tamaiti. Ora tina e wa mana wanava mai a tātou. Ia lau whatu lesi tamaititi. Whai a mama fulona ni whola. Tatu leva tas. Naval ngā mea kuko ai. Thank you, Jesus. E whai mawhanawhana le atua I le tangata. Ina ia ola le tangata e savavali whatasi maia. Te whafonga I la tala lea. God wants to encourage you because God wants to walk with you. The way of the Lord in your heart. It is your time with God at all times. E alana, tala nolo tu spa ia whamawhanawhana oe o le teu o le ala o le alii. Ina ia, savavali o ia ma oe. Langa o le tusile. E tala noa mai ai, whai mai. O le tamatala wau. E malos. E malosi, taimi le tala wau ai. Nga te leilo. Aona matua. O vai vai. E whai mai le fionga le atua. Pe talavou, pe matua. Ai loa le tangata, savavali, whatasi ma le atua. Whai mai, o lona mā losi e, whaafuwina. O le whamtalanga na o le melea, o le whaatali I le ali. A oe whaatalitali I le ali. E lau whai mai o e whatalitali le ali, o e le te I, a o le ali I lai whea. O lai whai mai, o le tangata I lo whatali le ali. O lai savavali whatasi ma le ali. And a way for you to know who He is in your life. Langa, e mawhai ana ia te oe le atua. Ai ke le whaatali a kei. O le winga o le tala. E ta tope a iou ama natu me. Tele tangata lae. Lai ate I la tau le atua. Hala tu te le whaatali le atua.
Ele o fatali ele o fa pe o tia yo ele atua. Our life te fatali se sa le atua langa lai o America le atua. Le ai, God is with you. But learn how to wait with God. It means you have to familiarize with God for who He is in your life. Ya e masangi ya ke ia. Yung hala uma. Aja. Langa ia manui o le atua. Ngai kakalo I manui o le atua. Wa e maua manui o le atua. Te lo koe whaleanga o e manui anga. Pe avai mai. Ke le whalongo ia ke ia. Te le tangata malaau. Na tofil tia kono nei. Tolu masinga. Le ai. Fasili lea. O feo iai. Ele o sava vali fatasi ma le atua. Tele fai feau. Mo fio sua po feo iai. Tele tangata fai tofi o lotu. Ele ilo po feo iai. They don't know how to wait. But God is with them. God was with Samson. Na iai le atua ia Samson. Te lo Samson in fai famasingo ia Israel. E fai tau ia il matau punda mai inga walu Samson I o la kongu ko foi ia ku ia Filistia. Nga ke lei loa le fafinge mulilua kama like o ia o famasingo o fasili fa fenga famasingo nga ke lei loa le finge. Karikange lai alu iai. O le ala nga o ia kalila. Cristiano, tele Cristiano. Tele tangata whaola inga. La tau tele ilo whaatalitali le atua. O lai ala tau whamasinonga le atua. E la tau tele ilo me se la tau te whaia. O fisili nga, whawhenga o Samson ia kalila. Inga uanga le ma te ia finka kanga ngalu iai o ia famasingo Israel. How can a judge people? E nga kele ilol me sele la alu fai. Hallelujah. Not only be with God, but walk with God, but wait upon God. Iai male atua, sa vali male atua. Hai sea. Nanga fai kau tu singa o le Roma mtau poe valu famai ele se fa sala ye o ya keriso ako e sausi siu o ele sama vali litino longa winga e ma fainga ya keriso a sa vali ar kingo nanga tangata sa vali le nganga na mai Paulo e fa sa o loto mai le tula fono o le nganga o le ola le tangata nga mai le kula fongo o le nga sala ma le oti amene mena e leina fa ma fan lo nganga inga ia not only to save you to be with God but to walk with God and for you to wait upon God mai le tala ai saia e loa le tangata lenga le mamalu o le atu ai langona la utala on si le lo au mai fai atu le atu o a ule nei mo oi langa e ai le tangata e whaalongo manalangona ina eustai e iai foi le tangata e whaalongo I complain e iai le tangata e whaalongo ai usitai e iai foi le tangata e whaalongo I complain I fight you pa mai lo lea o isai o le leo lo alanga ile mau teu le ala mo le ali a lua sava vali ma le ali ina ua whaatanga lo loto e sa vali
Iai Yesu. E te langona ina. Mai whapea atu i letu. O te fia usitai i lau. Ina ia. E te whaatali tali ia te ia i teimi uma. Not what you think is right, but what God thinks is right. After Yesu, sila roli mai letua, mai whai atu letu, wa ule nei mo. Te whātasi mai a te au I so se meo te ai Yesu whawhetai I loa lofa e le au kua Yesu e te tauna vi I o te au I so se meo te ai Yesu whawhetai I loa lofa e le au kua Yesu e te tauna vi I o
Ai talo le tau tinonga le nei, whātaitai mai ai, whawhitai Isu, e te alofa I a tea. E te whetalai mo au, au wā o lau upu, e whātuma wina au, Yesu Keriso, wa ul tangata ang sala. O lo uloto lea, ua uma o na e sila fia. A wau sau I a te oe. Nā o oe lava Yesu, o te olai, o te manui ai. O e te whaamangalo I a te. Wawa e tongi o laina au, I le toto lo satau. O loo I le mea sili o na paia. Ua tanga au. O na ulu I le mea sili o na paia. O loo iai le whaamangaloina. O loo iai le whaasaolatonga. O loo iai le whaatūmauina o au. Whawhitai Yesu. E te whaamawhanawhana I a te au. E te whaaloto tele I a te au. O lo manuia I a te au. O a ule nei mo oe. Thank you, Lord. Tui nātu lau kālesia. Tui nātu I mātou umani nei tai au. Whai alo whinangalo. Awhitai le aso le lei mo I mātou. Awhitai tō whinga o le nei kālesia. Lo whinangalo I nei lātou tausi lau kālesia. Tusa mauala. Lātou te whaaloto tele. Lātou te whaamawhana whanau. Ina ia saunia lo wala iau tangata. Ina ia whātū mawina le tangata. O lau upu mo I mātou. Moni lava o le loto o le tangata. E le leina o sina taimi. E whaaleanga ina lava I mea o lo tutupu I le lalolangi. Awhitai lo mātou tua nei tai au. Ia mātou lunga lo manuia le atua le tamau. O le alofa tūnā o lo ia Keriso Isu. O le mawhanawhana o lo wanganga pa ia. Mo I mātou. Nei, e oi le whawavau. Whawavau lava. Atu wala lang whatasi a mene. Atu wala mai lalo. Lewa umona whaule, whailau tusi o le tātou kālesia. Ea, uma whaisana, saunoanga fu I nei aso. Sorry. Mona, aol taulanga. Ia ona. Penei nole. Fa moe moe, pa uma na whaile o tātou tōna, I walau atu I tātou uma, I wawhi sauna o toi whaile tusi.
Ia okay, ia mo len faile ole. Faula. Ah, lo sunga fa tus. Faula tatu to finga. Aftai. John saw a city that could not be hid. John saw the city. Oh yes, he did. John caught a glimpse of the golden throne. Tell me all about it. Go right on around the throne. He saw crystal sea. There's got to be more. What will it be? I want to go to that city he saw, New Jerusalem. Jerusalem, I want to walk those streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. On the banks of your river, in that city of God. Yup, yup. John saw the lion lay down by the lamb. I want to know everything about that lamb. John saw the day, but he did not see night. The Lamb of God, well, it must be the Lamb. Oh, he saw the saints worship the great I am. I'm worthy, worthy is the Lamb. And I want to go to that city he saw. Come on, let's sing together, church. Those streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river, in that city of God. We're going to be home soon, amen. Jerusalem, Jerusalem, sing for the night is over. Your streets that are golden.